Aron Repen MS Mont Timber and Furniture Shop along Thengpi ke plaka missing gibi ko join Forest Department pen kang habda. Kering tarbi hiti along a hearing tang rakmen bite kachito. Karbanglong Digital News Forum lapen Fulani Veterinary Department atom se party responsive post flood awareness camp remediation distribution and jamming kitengpo. Aron Repen MS Mont Timber and Furniture Shop along Thengpi ke plaka missing gibi ko join Forest Department pen kang habda. Thengpi thengprang nang thumbom ihin Thengpi thengprang nang awibo birthelong arwitumon awibo ihin Thengpi arong inang jipubom ihin Thengpi nang plakbo sonsi ni jangkar banglong arlo barim Kopli Youth Congress President Bola Ronghang Forest Department aphan langplot si nampi arlo Thengpi amil kibidang ni jangkar banglong hawara long arjitin klopen Thengpi kang walam ki keklanga phit amta non puanta jutunilang bangso Thengpi alam ki juji kalisi khironi Southern Range along Ranger kachelar alingsi Thengpi kang wa phai nangke batchi thek bonlo lapuson se amreng forest anam piar lo ke kai ke ta ke onglung Thengpi kang wa tu chethor alam si thlang bonlo lapuson apora hotsi barim Kopli Youth Congress mai phu Bola Ronghang Forest Department aphan lang plot si lang sumi pianam piang bongalong MS Mont Timber and Furniture Shop adimalong si Aron Repen Thengpi ke plaka misin bidam ko ka join Forest Department atupem MS Mont Timber and Furniture Shop ing haponche montai si mathame me alam ke bangso milalong ke arniwang ta nampia Thengpi thengbang roting hupon si bangso MS Mont Timber and Furniture Shop along si abeng boy hope hap si thekponlo lapen langdam lo puloti Veskar banglong along Forest Department along Cherok Tok Ranger ang bongpen puloti Protection Ranger sikaring hi henlo monta bang somi laphan non puanta Protection Ranger thekdam long lepen chini dondesi chikrong lapen langdam pame lapen ingcha pame puloti bang soron repet Thengpi amil komatlo ahok pet ahem pu chini ji kangtung pulute Westcar Banglong District Congress amai pu Agostining himate barim Kopli Youth Congress amai pu Bola Ronghang pusi pherangke karjo ahut nang than pachini do Kering tarbi hiti along a hearing tang rakmen bite kachito gari motor do pura toar motor ke vek pachatang ni athi nang li kaching honaya gari nang li phan nang li pranang endak tahai mati nang li phan nang pasung krung tahai lapen kangri kangkrang hot motor gari otetri athi motor gari laki eson mesin ahormu laki matha thek lason si Kheruni thana kaparlo Kheruni tarbi hiti along hin pen kiwang bite kachetong a hearing tang rak ampin lapen hadak ke thekdon long atu nang pachini tun na teng polotik Himalayan bite ki wekapa chat pik lapen ihin pen kiwang glamour bite abanki ame mati light awe lapen non amatke adi maklong long ke chi ke jangke awilang bonsetami bangke thomta ame ka bangke thepiklo lase bangke thomta kerengje phan akhamati ningche theu e lukusi hadak ke thekdon long rat pen nang tham pachini do lapen kaching koi pon atuma mena ke Himalayan bite ahem pu gospel terang arong thesobel terang arong jengkha lapen Joynat Chauhan arong langamek lapen Raju Chauhan arong langparpan jengkha number 2 pusi pachini ko lapen kaching koi humnia bite amen lake Himalayan lapen glamour Himalayan bite registration number AS25R5974 lapen glamour bite registration number AS09D0195 lapen tong sakot pen Kheruni Model Hospital along ansi se ke langdam je aphan bondo lapen Kheruni Model Hospital along pen e pusi Difu Medical College Hospital along ansi refer pipondo lapen adimak long along anki Kheruni Police atom se chepari tengpo Dena putat ke tamana hopula dong puta to ama gari huma bang gari tuma bang alait abang sabso komjuri chat ama kar bituma gari bang sabso laita bang jor seram bihari tuma kuna
cuma tu baik tu ni setong dah apa. Ini nali amunitan sini mah. Kami ni dah tu handai sini, hari ni kami tu sana. Kami dah sebelah so, kami sana sini. Kami tu kami nak main sini. Termasuk kaca tong ko anak por lom do pula. Setong ke kawan apa non 7 lo tu deh. 30-40 lah semua lom. Ada non labang so la Kesultan Konat Hospital si pon lah. Kalau ni macam hospital lah long sudah nggak tahu. Chalo. Pierre Temuni da dum kereng et ben kesokyun e ahut do wai ke jo ben kereng mi pona son thak si mara da biatum ta alama kile avidet posita mi aje theke do kereng eta son si mara da pisita aw kereng no pon do son si ni phain corona ke bani phuloni digital news forum ati KADNF phuloni aro atun ben chepater pipon si mi thang chapangreng mara da pia phat awora krempen kapajokji Aphanpura Phuloni Veterinary Department atum pen chelangsi Phuloni hawara rata tu kachapang reng amarata piaphan koson men se awora krem kelong ahut kapejok dunji aphan sikimati awareness ajaimi padopon bangso sai kamate ajai megalong alu human peng penang chitong Phuloni karbi jutang asong kong chunbang rajubi rat cyclem bang pujer song tokbi bidi sarmate Phuloni Digital News Forum Advisor Sikari Ingti Sonsi Veterinary Department Dr. Dibia Jyoti Jahorisa Phuloni Veterinary Department along ke Klembarim Borbi Tokbi Labenari Sanghu atum pen cherap chitu ponsi bangso sai kammati awareness lapen ake jai pen marata piatuma phan duai mati medicine distribution jai making samjin pen pachunpo Phuloni penang ke lo berta Druba Bichan Thong North East Bay News